nangketip abang ke patumi dik nehan nang call lo. Nang call pen nehan vangtha pulo, mane ta apor avedetlo. Tumi 8 o'clock si netum kedam, nening pen. Alangtum nehan phone pen nangpu ke, bang hani arloso do nangmen en. Neha ladak nangthan nangpachinitha. Lapen la-an metji, nang-arjudunpo, thangthe nanghan ke pu. Anke nephan ke hadak dam-et pen ke, nephan Arlin Kathar pilo ma pulo, o pulo. Direct nehan ari nangchirungphet, anke ne phone nangthiphetlo, anke ne phone along pen inut inut a-number Truecaller along pen a-photo, a-number langpo, lahan chini ma pupo, chini pupo, anke lahan ne chethak untong te thekthelang nehan nangketheri. Lapen ta lasonlo, lason mane lason poisa pen lason kedun pu nehan nangpaningje, latum nangkether pen lo. Ne kaningjedun mane ne nening kechematha, lason anta apor anta nangpipe. Asa bak la, saso bak der chat do pute nangcheto prungpo nangkethengji. Latum he. La, komat atum nangketheng ke? Asong la, atum kopilo? La he, Women Justice atum he la, Violet Beypi pen la Lovely Timungpi latum he. Latum abang nangthengneilo anparke, la Violet Beypi abang ke lake nopak pen ta nangther sesetlo, atibul anta chechorang chechoranglo, nangta asin do. Lai. Ante patumi nanglitum la media athengno ningje alam aputhak abang ke nanglitum nangkether nangkehap pensi nangpaningje toi ma mate nanglitum nangning kehang pensi ningjelo? Ning kehang kali lake, alangtumsi phone contact en enpo, lang langpo, alangtum a-photo nep neppo, lasonsi nangpaningje. La media atum along pen ta inut banghini do, latum ta nangpaningjeje. Nangchethan noipo, than thete pupo, nopang jar hampo, nangthengpo, lasonlo. Ante alam abang, akam abang nangli choklem nangvek ma choklem nangvek? Choklemkle. Ante nangli tumi media athengno chethan nangke nithom aphrang pen ta ne bang along nangli chethan nangke. O, lake alangtum nangkether apotlo, nangchethan noipo, inut inut nangketheng nehan. Kaibong pen nangketheng, nopak pen nangjar seset latum la Violet Beypi atumlo, latumlo. Patumi bang ko-an aphanlo nanglitum hareng nangpatun? La angding pen bangphli. Bangphli aphan achingtip ma? Bangphli aphan achingtip te. First angko nehan nangpu ke latum alam nang-arjupo, thangta nangpupe nehan ke. Lahai nangkarju choji pu. Nephansi abisi nehan adap pen nehan nangketheng, nangketheng, nangketheng. Hala banghini arloso vang-et ahut abang ke ne bang un-edet anlo krephet ne ningho anta ningpip sulap anlo, anparke latum ke nanglang ding nehan clear dap nehan lang nangketungdun. Anta la anta kalilang angko halatum angno along ta nehan nangpacherapdun thulang. Nangkether nangkether pen. La Dimapur alam la angring keponpo alam ta halaso arloso keningje ta. Halaso arloso si nangkedit nangkedit. Amat ne hala along ta than unkoklo la chobai. Lapen ne la Bidor, Soron Singh, anke la Angthik, lahai atum aphan amen ke-en nangkok ta halatum nangkether ajoinelo. Latum pen ke lapu, lapu mentu ne lason chechini ke dolo he, tame punu lason ik, tepo lasonsi netum chehanghang, mentu ne lason dorde phophe lason te chehanghang he. Sitame tumi kethan abang ke lake, ahok kali lake, alangtum nangkether pensi ne ningje nangkoklo. Lake. Alangtum ta lason kalilo, nangkangsai lason, lason nehan netum aphan lason nangkiri nangkangsai pute lason kali ke social media nangpost pi nangne ke alangtum. Alangtum first angko la chuan ke nangtip nangne ke alangtum hong nangvandet ko-an ne arleng nanglang prong hong nangvandet si chu nangtangtip. Alangtum son kali ke so arloso aphan amahang pathi kali latum ke. Lake amahang chojoremdetlo lake. Lason ke henolo la lake. La Violet Beypi la, Violet Beypi pen la Lovely Timungpi latum henlo ke heno nailo latum henlo. Pini nanglitum thana kopi apotsi kevang? Kevang nangkok ke la henlo, kalili apotsi netum aphan la-an nangkether nangkehap pen nangkepaningje mati. Lasi vang nangkoklo dak. FIR pini kipi tekang? Oh, FIR pi tekanglo. Mama amen pensi FIR kipi? Oh, la Violet Beypi aphan. Aver aphan ma mate? Laphan anchot. Case kipi tekang? Oh. Athe la lit nailo mati. Te nanglitum media athengno chethan ke inut inut nelitum tangka 2,000, tangka 3,000 ta longpo, so hapo ahok. Oh, alangtum lason a-photo nangpaklangpo mati. Anke lason he, chinipo nang mane pachethakpo mane hedi nangthengpo ajatpo anke, pu dalun dia tumi ke nervous dalun dita. Athe nehan nangketheng nangkechok pen lok mati nehan nangpaningje latum. Alangtum hedi la nehan nangkaningje ahut ke he video pe-en longle athema kopi pulo nangpale nangpe-en longledet ke alangtum nangketheng nangkechok theklong lapo pusi video tang pe-en longledetlo alam abangke tumi ta video nang-endun atum ta do he pe-en longledetlo. Anke lason he lahan chini ma pupo. Anke ne lason kematha lason chetongjupo anke avelo anke nangchetoprungpo nehan nangkethengji. La-an ke nangne mati alangtum nangkangsai pote alam sam do mati. Netum ta chethan unji mati. Anta alangtum ke lason kalidet ke rat angno nangkepatherak bang ko-an ne nanglang prong. Netum ta kechokche ke dolo meme he, dopo he, sitame la-an ke nangne mati. Lason ke so arloso, lason ne mehang chijorem nangne mati. Lason ke. Lasi hedi la Violet Beypi he. Lasi nephan nangther nailo la Violet Beypi pen Lovely Timungpi. Latum henlo nephan ari nangkechirung cheng.